Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'du. Nèka benderana soro patoron, nya'na bi' ibu-ibu sè budi, kok. Bendera patoron. Terro ngatalèya orèng sè ghântheng, ya, nèka. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi bân bhâdhân kaulâ ta'zimi para masyayikh, para kiai, kong-langkong Kiai Miftahul Arifin, guru bhâdhân kaulâ, Ustadz Zawawi, Kiai Muhammad Tabri, Ustadz Saifuddin, sareng sadhâjâ Ustadz Dardiri, Gus Fakih, bân sadhâjâ para masyayikh-masyayikh, para asatidz, para guru-guru ngajhi, para tokoh masyarakat sadhâjâna, dan kaulâ menghormati bân ta'zimi, moghâ-moghâ sadhâjâna èparèngè lanjhâng omor. Amin. È dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiah. Amin. Sehingga tetep bisa membimbing kita sadhâjâ è dâlem jhâlân sè èridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân tan-tarètan ca-kanca sadhâjâ dâri berbagai komunitas, lakè' binè' sadhâjâna, moghâ-moghâ tetep parèngè istiqomah. Èparèngè tetep abâ-tambâ tekka'a ghânnè' sakonè', sajân semma' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sajân semma' dâ' ka jhâlân sè èridhoi Allah, saèngghâ ghi'-paghi' kita ta' ghun along-polongè dhunnya kadhi ka'ènto, tapè along-polong jhughân neng è sowarghâna Allah, è di bawah bimbingan bân benderana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Para tan-tarètan ca-kanca sadhâjâ, pembahasan mengenai sifat-sifat wajib dâ' ka Allah, dâpa' ka sifat bâri' marè wahdaniyah samangkèn, dan kaulâ abahasa dua sifat sekaligus karena sangat erat kaitannya, èngghi ka'ènto kudrah sareng iradah. Dhâddhi, sifatta Allah sè saterrossa ka'dinto sifat kudrah bân iradah. Sifat kudrah, tan-tarètan, ka'ènto manabi diterjemahkan, biyasana diterjemahkan kalabân berkuasa. Kobâsa, bânnè kobâsa. Kobâsa, mampu melakukan napa'a bhâi. Bân iradah anèka dimaknai berkehendak, andi' kasokan sè bebas, andi' kehendak sè bebas, ta' bisa ètantowaghi, ta' bisa èator-ator bi' selain Allah. La, è dâlem kètab-kètab tauhid, sifat duwâ' ka'dinto, kudrah bân iradah, biyasana èsambhungngaghi bân sifat èlmo. Dhâddhi, manabi secara akal, manabi secara akal, èlmo kadâ', pas buru iradah, pas kudrah. Dhâddhi, urutna saka'ènto secara akal. Manabi sè dâlem dhâddhâ Allah, wallahu a'lam. Manabi ka manossa, èbhândhingngaghi ka manossa sanèka. Sabellunna orèng nèka alako sesuatu, nèka biyasana akarep ghâllu. Misalla panjhennengngan ghellâ' terro entara ka ka'ènto. Nèka kan alako, mangkat ajhâlân. Sabellunna mangkat, nèka akarep ghâllu. Kita akarep, andi' karep untuk mangkata. Nah, sabellunna andi' karep untuk berangkat, nèka kodhu tao ghâllu. Mangkat nèka napa, tojjhuwânna ka'emma. Anèka. Lah, saka'ènto jhughân dhâddhâ Allah, tapi ka'ènto sebagai perbandingan, ghun. Dhâddhi, Allah ka'ènto ngaonèngè ghâllu dâ' ka segala sesuatu, pas buru Allah berkehendak. Ka'ènto urutan akal lah, mana bisa terjadi dâlem dhâddhâ Allah, wallahu a'lam. Pas Allah berkehendak, kalabân sifat iradana, nah, pas èwujuddhaghi dâlem bentuk penciptaan, dan ghulâ bân panjhennengngan èpadhâddhi ngangghuy sifat kudrah. Dhâddhi, ibaratta sifat kudrah sareng iradah ka'ènto agandheng. Ibarattaghi misalla akadhiyâ mobil. Mesin sè majhâlân mobil ka'dinto sifat kudrah, kemampuan untuk menciptakan, untuk aghâbây segala macam sè bâdâ neng è alam, la sifat iradah ka'dinto sè ngara'aghi. Dhâddhi, misalla, Allah ka'dinto mampu, berkuasa untuk menciptakan manossa. Allah mampu untuk menciptakan bhumè, langngè', bân samacemma. Nah, kemudian kemampuan ghellâ' ka'dinto diwujudkan sesuai kalabân kasokanna, kalabân sifat iradah. Dhâddhi, bilâ Allah sè kasokan nyipta'aghina orèng nga' ghulâ nèka? Misalla, è bâkto ghulâ èlahèrraghi, maka ècipta'aghi. Nah, terros jhughân Allah bisa menciptakan ghulâ nèka jhubâ' otabâ ghântheng. Lah, ketika Allah memutuskan, "Oh, rèya ècipta'aghina ghântheng bi' engko'," lah, ghânèka èpèlè kalabân sifat iradah, pas èwujudaghi kalabân sifat kudrah. Dhâddhi, empèyan sè ècipta'aghi jhubâ', nèka kan bânnya' pèlèyan. Bâdâ orèng ècipta'aghi tèngghi, napa pandhâ', napa celleng, napa potè, napa coklat, napa dheng-seddheng, napa ka attassa celleng, ka bâbâna potè, misalla. Ghânèka Allah memilih berbagai kemungkinan itu kalabân sifat iradah. Nah, setelah Allah ampon ngasokanè sesuatu, berkehendak atas sesuatu, èwujudaghi kalabân kudrah, kalabân sifat kudrah. È dâlem masalah pembahasan kudrah bân iradah nèka bâdâ duwâ' pertanyaan sè biyasa muncul. Sè pertama, sifat kudrah bân iradana Allah nèka è dâlem istilah kètab-kètab ilmu tauhid èkoca' berta'alluq ka parkara-parkara sè mungkin. Nah, sabellum nèka malè jelas, kita perlu membahas ghâllu. Parkara-parkara sè mungkin nèka napa maksoddhâ? Dhâddhi, para rabu sadhâjâ, tan-tarètan, muslimin muslimat, sadhâjâ parkara nèka è dâlem ilmu tauhid èbâgi dhâddhi tello'. Penting nèka untuk èkaonèngè. Napa'an sè tello'? Pertama, parkara-parkara sè wajib. Wajib bâdâ. Contona, Allah, bâdâna Allah, nèka wajib bâdâ. Jhâ' sakènga èkoca' tadâ', akal nèka ta' bisa tarèma. Ta' mungkin. Padâ bân misalla ngoca', "La nèka bendera aghuli," pas èkoca', "Tadâ' penyebab parowa, aghuli dhibi'." Nah, nèka ta' bisa narèma akal. Pagghun nyarè, apa penyebab ma' bisa aghuli? Nah, nèka. Kemudian sè nomer dua, parkara-parkara sè mustahil bâdâ, ta' mungkin bâdâ. Mon èkoca' bâdâ, akal nèka ta' bisa narèma. Misalla, bâdâ segitiga sè sududdhâ nèka pa'-empa', misalla. Nèka akal ta' mungkin narèma. Yu nyamana segitiga sududdhâ tello'an pagghun. Mon ngoca' bâdâ segitiga sè sududdhâ pa'-empa', nèka akal ta' bisa narèma, nèka hal sè mustahil. Bâdâ hal-hal sè bânnè wajib, bânnè mustahil. Nah, nèka èkoca' hal-hal sè mungkin. Bisa bâdâ, bisa enten. Misalla, bâdâna ojhân samangkèn nèka. Saompama kita abâyangngaghi, kenyataanna ta' ojhân. Tapè mon kita abâyangngaghi samangkèn ojhân, akal nèka bisa menerima. Oh, èngghi, bisa bhâi ojhân mangkèn. Otabâ empèyan sè mangkèn ècipta'aghi jhubâ', misalnya. Pas abâyangngaghi, "Bu, kaulâ mon abâyangngaghi kaulâ nèka ghântheng," bisa. Dhâddhi, bâdâ tello' hal nèka. Bâdâ parkara sè wajib, bâdâ parkara sè mustahil, bâdâ parkara sè mungkin. Nah, sifat kudrah bân iradana Allah nèka coma berta'alluq, berhubungan bân parkara sè mungkin. Artèna jhâ' sakènga èhubungngaghi, èbhândhingngaghi bân, napa ghi, bahasa Indonesia misalnya. Objek dari sifat kudrah bân iradana Allah nèka objekka coma hal-hal sè mungkin. Padâ mon misalla memukul. Nah, memukul nèka padâ hal-hal sè konkret. Misalla memukul orang, memukul batu. Tapè coba memukul perasaan, kan ta' bisa. Memukul, nah, nèka tidak berhubungan, nèka. Dhâddhi, pertanyaan misalla, bâ' mampowa Allah, bâ' bisa'a Allah menciptakan Tuhan selain dirinya? Mon èjâwâb bisa, berarti dhâggi' Tuhan bâdâ duwâ'ân. Mon èjâwâb ta' bisa, berarti Allah kemampuannya terbatas, berarti tidak sempurna. Nah, pertanyaan seperti ini pertanyaannya yang salah. Karena apa? Karena sifat kudrah dan iradah Allah tidak berhubungan dengan hal-hal yang mustahil. Bâdâna Pangèran selain Allah nèka mustahil pon, ta' mungkin bâdâ. Otabâ misalla, bâ'-bisa'a Allah matadâ' abâ'na dhibi'. Mon èkoca' bisa, berarti dhâggi' Pangèran bisa tadâ'. Mon èkoca' ta' bisa, masa Allah ta' mampu? Lah nèka pertanyaanna sè sala. Sifat kudrah bân iradah Allah hanya berhubungan dengan hal-hal yang mungkin. Dhâddhi, mon èkoca'aghi Allah ta' mampu, ta' bisa menciptakan Tuhan selain dirinya. Èngghi, pajhât. Karena sifat kudrahnya tidak berhubungan dengan itu, hal-hal yang mustahil. Ghâmbhârna nga' nèka, malè ghâmpang èpahamè. Lampu, lampu nèka ta' bisa menghasilkan kegelapan. Oh, berarti lampu rèya ta' bhâghus, ta' samporna, jhâ' ta' bisa ngasèllaghi petteng, ngasèllaghi tèra', berarti. Dongki lampu sè bhâghus nèka justru mon ta' bisa ngasèllaghi petteng. Mon bâdâ lampu ta' tèra' pas petteng kan lampu jhubâ' ghânèka, lampu rosak. Sanèka jhughân sifat kudrah bân iradana Pangèran, iradana Allah nèka hanya berhubungan dengan hal-hal sè mungkin. Napa sè mungkin ghi selain sè wajib bân sè mustahil? Allah mabâdâ empèyan, empèyan ècipta'aghi dâlem wujud sè lakè'. Bân lakè'en tèngghina sanapa, lahèr è ka'emma sèra rèng towana, ghânèka bisa. Ghânèka dâlem wilayah sifat kudrah bân iradana Allah. Nèka sè pertama, pertanyaan sè pertama sè biyasa muncul terkait masalah sifat kudrah bân iradana Allah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Pas sè nomer dua, berkaitan kalabân iradah terutama. Allah menghendaki napa'a bhâi nèka mastè terjadi. Selama ca'en ghellâ' catetanna, è dâlem wilayah parkara-parkara sè mungkin. Mon mustahil bân wajib nèka di luar wilayah iradana Allah, karena tidak berhubungan bân ghânèka. Pertanyaanna sè sala nèka mon ètanya'aghi. Lah, terus iradah Allah nèka bhidhâ bân parèntana Allah. Lah nèka orèng kadhâng segghut sala paham. Segghut orèng ngoca', "Allah rèya ca'en maha berkuasa." Tapè parèntana segghut gagal. Allah nyoro asolat, tapè ternyata bânnya' orèng ta' asolat. Kan èngghi. Allah melarang orèng untuk minum minuman keras, untuk azina. Kenyataanna bânnya' orèng ngalakonè. Berarti kehendak Allah rèya sering gagal, sering tidak terlaksana. Lah nèka sala paham. Iradah, kehendak Allah, nèka tidak sama dengan perintah, tidak sama dengan ridhonya Allah. Apa yang dikehendaki oleh Allah pasti terjadi. Tapi apa yang terjadi itu sabâgiyân nèka èkaridho'è bi' Allah, sabâgiyân enten. Bilâ melanggar dâ' ka parèntana Allah, nèka ta' èkaridho'è. Misalla bâdâ orèng alako maksiat, ta' asolat. Ghânèka napa terjadi dengan kehendak Allah? Èngghi. Tapè napa èkaridho'è bi' Allah? Bhunten. Dhâddhi, tidak semua yang terjadi nèka èkaridho'è bi' Allah. Tapi semua yang terjadi dikehendaki oleh Allah. Lah, terus muncul polè pertanyaan mon sanèka, boh. Ca'en kabbhi kehendaki Allah. Berarti orèng maksiat-maksiat èkehendaki Allah, èngghi. Boh, maghi èsèksa dhibi' bi' Allah, bârâmma? Kaulâ ngèco' èkasokanè bi' Allah, tapè ghi' maso' naraka ghu'-lagghu', bârâmma? Anèka abâli ka pembahasan sè bâri', sè sabellunna ketika kita abahas wahdaniyah. Penjelasan sè palèng ghâmpang èpahamè nèka dâri Syekh Said Ramadan Al-Buti adhâbu saka'ènto. Perbandingan malè ghâmpang èpahamè, kasokanna Allah nèka terkait èbâgi ghellun, malè ghâmpang nèka. Pertama, kasokanna Allah, kehendak Allah sè berhubungan bân selain manossa. Misalla ghunong meletus, toron ojhân, otabâ banjir. Nah, nèka kan kita sekalipun paham kalau itu tidak ada hubungannya dengan kehendak kita sebagai manusia. Misalnya marèna ojhân ghânèka. Ojhân. Nèka kan kita akarep ojhân napa ta' akarep ojhân, nèka tadâ' pengarona. Bilâ Allah kasokan, ojhân pagghun. Bilâ Allah ta' kasokan, ghi' ta' ojhân. Nah, nèka sè ta' berhubungan bân manossa. Nah, sè berhubungan bân manossa nèka èbâgi duwâ'. Kaulâ marè ajhellassaghi papangghiyân sabellunna, bâdâ sè èkoca' tindakan-tindakan idtirori. Misal sampèyan ajhâlân-ajhâlân pas tatandhung. Ghâruwa kan ta' akarep saongghuna. Otabâ jantung sampèyan sè berdetak ghânèka. Napa sampèyan ngontrol, "Oh, èpaghuliyâ jantung." Kan bhunten. Bilâ bâjâna ambu, ambu dhibi', mon karep terro aghuliyâ terros ghânèka sampè' dhâddhi malè odi' sampè' 1000 taon. Tapè bilâ Allah pon kasokan maambu, ambu. Nah, è dhâlem masalah nèka, kabbhi orèng mungkin ghâmpang paham. Oh, rèya kasokanna Allah. Tapè bilâ dâpa' ka sè èkoca' tindakan-tindakan ikhtiyari sè kita lakukan dengan sadar. Abhâjângnga. Orèng mon ta' akarep dhibi' abhâjângnga kan ta' kèra pas mangkat abhâjâng. Ngènoma mènoman kerras, bu'-mabu'ân. Anèka kan akarep dhibi' orèngnga. Lha, bârâmma ghânèka pas hubunganna bân kasokanna Allah nèka bârâmma? Anèka bâdâ penjelasan sè menarik dâri Syekh Said Ramadan Al-Buti. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Ghâmbhârânna sanèka, tapè nèka ghâmbhârân, karena jelas perbandingan, ta' padâ persis bân Allah. Bâdâ sèttong ghuru mabâdâ ujian. Sakabbhiyânna morèd noro'. Sakabbhiyânna morèd noro'. Ngerja'aghi ujianna. Bilâ lastarè ujian, sabâgiyân morèd berhasil lulus, sabâgiyân morèd gagal, ta' lulus. Maka lulus ta' lulussa orèng nèka, mon ètanya'aghi, napa morèd A lulus, morèd B ta' lulus, napa sesuai bân kasokanna ghuruna? Èngghi. Karena ghuruna yang menghendaki ada ujian. Tapi apakah serta-merta guru memaksa si A untuk lulus, si B ta' lulus? Bhunten. Sesuai dengan pilihannya sendiri-sendiri. Saka'ènto jhughân manossa. Allah memberi kita kemampuan untuk memilih, untuk memutuskan, untuk ikhtiar. Nèng è ka'emma, nèng è atè kennengnganna. Allah hanya menyediakan lingkungan. Misalla, marèna èpaojhân nèka. Mandhâr ta' ojhâna tapè. Mandhâr ta' ojhâna. Conto nèka, conto. Orè sè, pon. Èngghi. Misalla pas èparèngè ojhân. È dhâlem kabâdâ'ân nga' ghânèka, kita ta' bisa ngator. Ojhâna napa ta' ojhâna kasokanna Allah. Sè bi' Allah kita èberri' pamèlèyan è dhâlem atè nèka bagaimana kita menyikapi hujan itu. Mon kaulâ polana ta' becca, kaulâ bersyukur. Mon biyan, sabbhâr. Kan ghânèka. Dhâddhi, bilâ kita menghadapi kabâdâ'ân sè èsadhiyâ'aghi Allah, Allah aberri'i kebebasan untuk kita. La pèlè'anna mon terro èkaridho'ana bi' Allah duwâ' nèka. Bilâ napa nyamana, lingkungan sè èsadhiyâ'aghi Allah nèka cocok bân karep, kita asokkor. Bilâ teppa'an ta' cocok bân karep, sabbhâr. Bilâ pon duwâ' nèka sè èkalako, insyaallah èkaridho'in bi' Allah. Lha, parkara dhâggi' sabbhâr bân ridho nèka awujud dhâddhi napa? Nèka kasokanna Allah polè. Misalla, panjhennengngan èparèngè bhâdhân sehat, èparèngè napa nyamana, bisa aghuli, bisa jâgâ manjheng ajhâlân. Nèka kan cocok bân karep. Oh, engko' ghi' èparèngè sehat, bisa manjheng, bisa ajhâlân. Maka, mon terro èkaridho'ana Allah, tanggapan kita sè èberri' kebebasan bi' Allah nèka asokkor. Bârâmma asokkor? Asokkor nèka aghuna'aghi napa sè èparèngè bi' sesuatu bi' orèng laèn sesuai bân tojjhuwânna sè aparèng. Kaulâ dhimèn pernah aberri' conto, misalla sampèyan pareppa'na mangkat ka Sorbhâjâ, pas sampèyan enga' andi' kanca akrab, "Uh, tang kanca rowa èmellèyaghina kaos bi' engko'." Èmellèyaghina kaos. Mellèyaghi pon è Sorbhâjâ, padahal ta' patè andi' pèssè sampèyan ongghuna. Tapè enga' ka kanca akrab, pas èmellèyaghi. Dâpa' ka compo'na èkalè-ollè, "Ya', engko' bâri' ka Sorbhâjâ enga' ka bâ'na engko', berri' kaos." Sampèyan aberri' kaos tojjhuwânna untuk napa? Malè èangghuy. Ollè samènggu, empèyan lèbât è adâ'na romana kancana, nangalè, "Wah, tang kaos ma' èghâbây kèsèt." Tersinggung ta' tersinggung? Tersinggung. Ghânèka manossa padâ manossana. Allah aparèng kasèhatan dâ' ka kita, aparèng bhâdhân sè sèhat nèka. Èpakon napa tojjhuwânna? Ibadah dâ' ka Allah. Ato'at dâ' ka Allah. Maka bilâ èangghuy sè laèn-laèn, nyamana ta' asokkor. Maka patot pon jhâ' èsèksa'a kita nèka bilâ alako nga' ghânèka. Karena atè kita nèka bi' Allah èparèngè kemampuan, kebebasan untuk mèlè. Asokkora napa enten, sabbhârâ napa enten. Bilâ èparèngè kabâdâ'ân sè ta' sesuai bân karep, pakonna Allah dâ' ka kita è dâlem atè kodhu sabbhâr. Sabbhâr nèka napa ta' aghuli, ta' usaha, bhunten. Usaha untuk keluar dâri kabâdâ'ân sè ta' nyaman nèka ta' napa. Poko' atè pagghun narèma. Misalla, misalla nèka polè. Mator ta' ojhâna. Misalla ojhân. Nèka, èngghi, mandhâr ta' ojhâna, kèng nèka conto sè parpa'na èalamè polana. Èngghi, misalla namen cabbhi mèyan pon, namen cabbhi. Namen cabbhi, panènna bhâghus, tapè arghâna modâ. Ka' man-nyaman, conto ojhân napa cabbhi? Namen cabbhi misalla. Panènna bhâghus, arghâna ghân 2.000 sakilo. Ghânèka Allah aparèng kabâdâ'ân nga' ghânèka ta' bisa èobâ pon bi' empèyan. Tapè sè èparèngè kebebasan untuk mèlè, atèna empèyan nèka bisa sabbhâr ngadhebbhi ghânèka napa enten? Mon sabbhâr, èngghi atèna narèma. Tapè bukan berarti tidak bergerak. Misalla ghi' èpanèn, terros èjemmor, mè' pola la-bilâ larang kennèng juwâl kerrèngnga. Lha nèka kan usaha aghuli atè, abhâdhân aghuli. Tapè nèka bânnè buktè ta' sabbhâr. Sabbhâr nèka kennèng nanengngè atè. Sokkor nèka kennèng nanengngè atè. Tapè kalowar ka bhâdhân nèka paddhâng. Karna padâ bân cèrèt, napa èssèna bilâ ètotta' ghânèka sè kalowar. Mon cèrèt nèka aèssè kopi, ètotta' ta' kèra kalowar susu. Oh, nyaman mon bâdâ nga' ghânèka, èssèna aèng kalowarra kopi, misalnya. Lha, sanèka kèya bilâ atè nèka sabbhâr, asokkor, kalowarra nèka to'at. Ta' kèra kalowar laèn-laènna. Maka atè nèka akadhi Allah adhâbu neng è Qur'an ka'issa', "Wa ma tasya'una illa ayyasya Allah." Bâ'en rèya ta' kèra bisa akarep. Kecuali Allah sè kasokan untuk bâ'na rèya bisa akarep. Maka dhâbuna Syekh Said Ramadan, kemampuan kita untuk mèlè neng è atè, kemampuan kita untuk mèlè, memutuskan, anèka èparèngè Allah. Bilâ ècabut ghânèka, kita ta' andi' kemampuan untuk mèlè. Misalla èpakalènger bi' Allah. Ta' bisa mèkkèr pon, ta' bisa mèlè sabbhâr napa ta' sabbhâr, karna kalènger. Èparèngè ghilâ, ta' bisa mèlè atè. Nah, èngghi ghânèka sabbhâr tugas sampèyan, Mas. Mon kaulâ polana ta' bâca, asokkor. Dhâddhi ghi, napa nyamana? Ujung-ujungnga ajhâr tauhid nèka pagghun abâli ka ghânèka. Bilâ kita pon ayakini bahwa kabbhi nèka dhâri Pangèran, tugassa kita sebagai makhluk, sebagai manossa ciptaanna Allah nèka ghun ghânèka. Bilâ dâpa' ka sè cocok ka karep nèka asokkor, bilâ dâpa' ka sè ta' cocok ka karep nèka sabbhâr. Anèka mandhâr ta' ojhâna tapè ghi? Ghi, mandhâr ta' ojhâna. Allahumma hawalaina wala alaina. Nèka kaulâ ghellâ'. Kaulâ ghellâ' nyongngo' videona Habib Omar Mutahhar dhâri Semarang. Nèka majhâdhi'na sè ri'-bâri'na pidato neng è pondhuk kassa', Habib Muhammad Al-Mutahhar, majhâdhi'na kassa'. Nèka neng è sèttong acara pas ojhân. Beliau ngajhâri jamaah untuk maos Fatihah, bilâ dâpa' ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in èbâca 11 kalè, pas terrossaghi. Torè mangkèn bâca reng-bhâreng mè' pola èparèngè ta' ojhân ongghu. Nyo'on moghâ-moghâ ta' ojhâna ghâllu bilâ marè dhâggi'. Ya, torè ampon, ya Allah, paojhân polè. Al-Fatihah ghi, bilâ dâpa' ka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, bâca 11 kalè, pas terrossaghi. Ghi, torè. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mandhâr ta' èparèngana ojhân ghâllu sampè' lastarè. Ompamana pagghun èkasokanè ojhân, ca'na ghellâ', sabbhâr. Mon kaulâ bersyukur ta' bâca. Oke, pon saka'ènto sè bisa èatorraghi. Hadanallahu wa iyyakum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.